Kui sa peaksid valima ainult 5 asja, mida oma elus hoida, mis need oleksid? Kindlasti telefon, raha, toit, ravimid ja riided. Ilma nendeta ei saa elada. Ma pole nõus. Ma valiksin hoopis raamatu, fotoaparaadi ja head jalanõud. Raamat ja fotoaparaat. Need on toredad, aga mitte hädavajalikud. Mulle tundub, et hingel on ka vaja midagi, mitte ainult kehale. Lugemine ja pildistamine annavad rõõmu. See on tõsi, aga kui sul pole raha ega toitu, siis rõõmust ei piisa. Õige, kuid elu pole ainult ellujäämine, vaid ka kogemused. Pildid ja raamatud jäävad mälestuseks. Ma saan aru, mida sa mõtled. Võib-olla peakski olema tasakaal, esmavajadused ja vaimne heaolu. Just. Näiteks hea toit ja tervis on vajalikud, aga loovus ja haridus annavad elule tähenduse. Olen sinuga täiesti nõus. Raha ja ravimid hoiavad keha, raamatud ja fotod hoiavad hinge. Kas sulle meeldib koolis õppida? Mõnikord jah, aga mõnikord tundub, et õppimist on liiga palju. Ma saan aru, aga õppimine on vajalik, kui tahad head tulevikku. See on tõsi, kuid mõnikord tundub, et kõik on liiga teoreetiline. Ma tahaks rohkem praktilisi tunde. Olen nõus. Näiteks keeleõppes võiks rohkem rääkida. Täpselt. Ma arvan, et rääkimine ja kirjutamine aitavad rohkem kui lihtsalt lugemine. Ma olen täiesti nõus, kuid ilma lugemiseta ei saa sõnavara suurendada. Õige, aga õpikud on igavad. Ma õpin paremini, kui kasutan telefoni ja õppimisrakendusi. See on huvitav. Mina eelistan siiski raamatut, sest see aitab keskenduda. Nii et sa eelistad vanamoodset õppimist, aga mina digitaalselt. Jah, aga mõlemal viisil on omad eelised. Peaasi, et inimene õpib ja areneb. Täpselt. Õppimine ei lõpe kunagi isegi pärast kooli. Olen sinuga täiesti nõus. Homme on ilus ilm. Lähme randa. Ma ei tea, mulle ei meeldi liiv ja kuumus. Aga rannas saab ujuda ja päevitada. See on lõdastav. See võib olla tõsi, aga ma kardan päikesepõletust. Pane päikesekreem ja kõik on korras. Lisaks võime teha piknikku. See kõlab paremini. Kui on vari ja süüa, siis miks mitte? Ma võtan kaasa pallimängud ja raamatu, sa saad puhata varjus. Okei, siis olen nõus. Aga ainult siis, kui vesi pole liiga külm. Kokkulepe. Siis näeme homme rannas kell 10. Mis sa nädalavahetusel tegid? Ma käisin rannas, ilm oli suurepärane. Päike paistis ja vesi oli soe. See kõlab toredalt, aga mina käisin hoopis muuseumis. Seal oli uus kunstinäitus. Ma ei tea, mulle tundub muuseum igav. Mulle meeldib rohkem õues olla. Ma saan aru, aga vahel on hea ka midagi uut õppida ja rahulikult aega veeta. Võib-olla. Aga rannas saab puhata ja värsket õhku hingata. Õige, aga kui päike on liiga tugev, on muuseum parem valik. Võib-olla. Aga mis sa arvad, kas me võiksime järgmisel nädalavahetusel hoopis parki minna? Hea mõte. Võtame piknikukorvi ja läheme loodusesse. Nõus. Pärast võime minna ka kohvikusse või väikesele osturingile. Ideaalne. Siis on natuke kultuuri, natuke loodust ja natuke lõõgastust. Tere, Mari. Ma mõtlen uue telefoni ostmisele. Aga ma ei tea, kas võtta iPhone või Android. Mina soovitan iPhonei. Sellel on parem kaamera ja töötab kiiresti. Jah, aga iPhone on nii kallis. Androidi telefonid on palju odavamad ja neil on ka head kaamerad. Võib-olla, aga iPhone kestab kauem ja sellel on turvalisem süsteem. Ma ei pea kunagi viiruste pärast muretsema. Sellega ma ei nõustu. Ka Androidil on head turvauuendused. Ja mulle meeldib, et Androidis saab rohkem seadeid muuta. See on tõsi. Android on rohkem paindlik. Aga iPhone on ikka ilusam ja lihtsam kasutada. Nõus, iPhone on stiilne, aga ma eelistan suuremat ekraani ja odavamat hinda.
Android sobib mulle paremini. nii et sina valid hinna ja suuruse, mina valin kiiruse ja kvaliteedi. Täpselt. Lõpuks on oluline, et telefon sobib inimese vajadustega. jah, nõus. oluline on, et me oleksime oma valikuga rahul, ükskõik kumb bränd see on. Täpselt nii. Teeme kompromissi, sina ostad iPhone ja mina Androidi ja siis võrdleme. hea mõte. teeme nii. hei, Anna, Ilm on täna ilus. Tahaksin teha piknikupargis. Mis sa arvad? väga hea mõte. ma toon puuvilju ja juustu. Mina arvan, et grillime liha ja krevette. See on maitsvam. ma ei ole kindel. grillimine võtab palju aega. võiksime hoopis teha võileibu ja sushit. Ma ei nõustu. Grillitud toit on soojem ja lõbusam süüa koos. Lisaks saab värsket leiba kõrvale panna. nõus, aga sushi on kergem ja tervislikum. mulle meeldib, kui toit on värske ja mitte liiga rasvane. See on tõsi. Võib-olla teeme mõlemat, mõned grilltoidud ja natuke sushit. hea kompromiss. ma toon ka pudeli mahla või limonaadi. Ma toon juustu, leiba ja puuvilju. Meil saab väga mõnus piknik. jah, tore päev sõpradega ja hea söök, ideaalne nädalavahetus. tere, Kati! Homme on väljasõit randa. Mida kavatsed selga panna? ma arvan, et panen selga lühikesed püksid ja triibulise T-särgi. on ju soe ilm? Ma ei ole kindel. Ilmateade ütles, et võib tulla tuul ja vihm. Mina panen teksad ja jakki. teksad rannas. see tundub liiga palav. Võib-olla, aga mulle meeldib, kui mul on mugav ja ma ei külmeta. Lisaks võtan ka mütsi ja päikeseprillid. müts on hea mõte, aga jakk on liiga paks. mina võtan hoopis kerge kampsuni. Nõus. See on parem valik. Aga kindlasti peaksime kandma mugavaid jalanõusid, mitte sandaale. sellega olen täiesti nõus. ma panen tossud, nendega saab ka kõndida ja mängida. Nii et sina valid lühikesed püksid ja tee särgi, mina teksad ja jakki, mõlemad oleme valmis. täpselt. peaasi, et riided on mugavad ja sobivad ilma jaoks. tere, Laura! Suvi on tulemas. Ma mõtlen, et läheks reisile. Kas lähme Tartu või Tallinna? mina eelistan Tallinna. seal on vanalinn ja palju huvitavaid kohti. Jah, aga Tallinn on alati rahvarohke. Tartu on rahulikum ja seal on ülikoolilinnaku atmosfäär. see on tõsi, aga mulle meeldib Tallinnas jalutada vanalinnas ja käia mere ääres. Mulle tundub, et Pärnu oleks parem valik. Seal on rand ja palju päikest. Pärnu on tore, aga ma ei taha lihtsalt rannas lebada. tahaks midagi uut näha. Siis võiksime minna hoopis Helsingisse. See on vaid laevasõidu kaugusel. ma ei tea, Helsingis on ilus, aga kallis. Stockholmi reis oleks ägedam ja pikem. Nõus, Stockholmis on palju vaatamisväärsusi ja hea toit. Aga laevapiletid on ka kallid. jah, nii et võib-olla alustame lühemast reisist, näiteks Tartu või Pärnu ja hiljem Rootsi. Hea mõte. Siis saame mõlemad rahule jääda. Tartu kevadel ja Stockholmi sügisel. suurepärane plaan. teen kohe nimekirja, mida kaasa võtta. Hei, Mari! Nädalavahetus on tulemas. Kus me võiksime puhata, kodus või väljas? mina arvan, et parem on minna välja, näiteks restorani või baari. saab süüa head toitu ja tantsida. Ma ei ole nõus. Kodus on palju rahulikum ja saab lihtsalt lõõgastuda, ilma rahva hulgata. jah, aga vahel on igav kodus istuda. mulle meeldib kohtuda sõpradega ja kuulata muusikat. See on tõsi, aga baaris on alati vali muusika ja ma väsin kiiresti. Pigem läheksin matkale või teeks lõkke looduses. lõkke kõlab hästi, aga mulle ei meeldi putukad ja telkimine. ma eelistaksin lennata kuhugi soojale maale. Reis oleks tore, aga see on kallis. Looduses saab puhata odavamalt ja värskes õhus.
nõus, aga kord kuus võiks ikkagi välja minna, näiteks restorani või tantsima. jah, see on hea kompromiss. Vahel väljas ja vahel kodus. Nii tüdine. Täpselt. Siis on meil energiat ja rõõmu mõlemast. Tere, Kati! Järgmiseks suveks on eesmärk 10 kilo alla võtta. Alustame sel nädalal. Tere, Marko! Hea mõte. Ma olen ka nõus, et 10 kilo oleks tore. Mida teeme? Minu idee. Kõigepealt ei söö kiirtoitu ja hakkame iga päev koeraga pikemalt jalutama. See sobib toitumise osas. Aga jalutamine on liiga aeglane. Minu arvates peaksime jooksma või jõutreeningut tegema. Jooksmine on mulle liiga koormav, aga ma saan hakata raskusi tõstma. See aitab. Väga hea. Ja kuule, kas me peaksime proovima neid kaalu langetamise ravimeid? Ma ei arva, et see on hea idee. Ravimid on ohtlikud. Me peaksime tervislikult toituma ja palju salatit sööma. Sul on õigus. Ravimid jätame apteeki. Kas lepime kokku salat, jõutreening ja ei kiirtoitu? Leping on sõlmitud. Kohtumiseni jõusaalis. Tere, Mari! Milline neist sulle kõige rohkem meeldib? Tere, Kati! Mulle meeldib tennis, sest see on kiire. Jah, ma nõustun. Tennis on tõesti põnev, aga minu arvates on korvpall veel parem, sest see on meeskonnamäng ja väga energiline. Ma ei ole sellega täiesti nõus. Korvpall tundub liiga intensiivne ja väsitav. Mulle meeldib rohkem spordid, kus saab keskenduda iseendale nagu jooga. Jooga on rahulik, aga mõnikord liiga aeglane. Ma eelistan midagi dünaamilisemat. Näiteks võrkpall on lõbus ja sobib hästi sõpradega mängimiseks. See on tõsi. Ma olen paar korda proovinud võrkpalli ja mulle meeldis. Aga ma arvan, et golf võiks olla ka tore, kui tahad rahulikult looduses aega veeta. Jah, golf näeb rahulik välja, aga tundub pisut igav. Ma pigem läheks jõusaali. HMM, jõutreening on kasulik, kuid eelistan värsket õhku. Näiteks jooksmine või rattasõit. Okei, olen nõus. Peamine on, et inimene leiab spordiala, mis talle meeldib. Täpselt. Oluline pole, kas see on tennis, jooga või korvpall, tähtis on liikumine ja rõõm. Tere, kuidas sulle meeldib reisida? Tere, Anna! Mulle meeldib kõige rohkem lennukiga reisida, sest see on kiire ja mugav. Ma saan aru, aga ma ei ole nõus. Lennukiga reisimine on kallis ja vahel stressirohke. Mina eelistan rongi, see on rahulikum. Rong on mugav, aga see võtab liiga palju aega, eriti kui tahad teise riiki minna. Näiteks Saksamaale sõites on lennuk palju kiirem. Jah, aga rongis saab vaadet nautida ja raamatut lugeda. Nõus. Aga mulle meeldib ka autoga reisida, sest siis saab peatuda, kus tahad. Pole nõus. Autoga reisimine on väsitav, kui on pikk tee. Mina valiksin bussi. Buss on hea valik lühikesteks reisideks. Aga kui minna mere, laevaga oleks ka huvitav. Jah, laevareisid on toredad. Mäletad, kui me käisime Rootsis laevaga? See oli lõbus. Muidugi mäletan. Aga igapäevaseks liikumiseks meeldib mulle jalgratas, see hoiab mind vormis ja on loodusele hea. Sellega ma olen täiesti nõus. Jalgrattaga sõitmine on tervislik ja ökonoomne. Peamine on, et igaüks leiab endale sobiva viisi reisimiseks. Just. Oluline on nautida teekonda, mitte ainult sihtkohta.